Holy Angels School Noklak pra Tuesday din 23rd Annual Games and Sports inaugurate kurishe. Theme Strive to Excellence bitor pra loishe. Kishtwar District, Jammu and Kashmir te Wednesday din security forces aru duita tinta terrorist majot gunfight hoishe. Etu operation intelligence pa opor kurishe. US Donald Trump la second term te Democrats pra dangor jeet paishe, sobse poila major elections te. Virginia, New Jersey, Cincinnati, Pittsburgh, New York City nishina te landmark jeet paishe. Typhoon Kalmaegi pra Manila, Philippines te kam se kam 66 manu murai dishe. Etu typhoon pra Central Philippines te Wednesday phujur 8 AM local time te Hello viewers, apni khan sab ke bi Round Up News te swagat kuri ase. Moi ase Chumang Lapom, khobor khan details pa janai dibo. Zunheboto Government College pra Tuesday din 9th Annual Ice Fest Innovation, Creativity and Entrepreneurship manaishe. Era Nova Redefining Creativity theme bitor pra manishe. Minakole Kere, Joint Director and State Project Director, Guest of Honor thakishe. Tai retirement nohoa time yad kurishe aru college growth laud kurishe. Eco-friendly designated cosplay, anthem presentation aru e-sports feature kurishe. NIELIT Kohima aru Horticulture Department pra training sessions dishe. Local artist Boloto Isaac aru Psycho K4 pra event te live concert dishe. Central Training Institute, Home Guards, Civil Defence and SDRF, Toluvi Dimapur pra Tuesday din 21 day Civil Defence Master Trainers Course khotom kurishe. Etu course to Nagaland aru Manipur la officers khan karne kurishe. Deputy Commandant General Medozale Penyu pra tai laga valedictory address te 30 trainees ke tarif kurishe. Nagaland pra 20 aru Manipur pra 10 trainees hissa loishe. Community disaster preparedness te force multipliers la role highlight kurishe. Emergency communication, search and rescue, medical first response aru CBRN response laga training dishe. Wokha te ekta district level unity march loishe, Sardar Vallabhbhai Patel la 150th birth anniversary ke mark kuribole nimite. My Bharat Wokha aru district administration pra ayojon kurishe. March to police point pra shuru hoishe aru Mount Tiyi College te khotom hoishe. Students, officials aru public khan pra hissa loishe. Event te unity pledge, cultural performances aru Patel ke tribute dia khan include thakishe. ADC Wokha Renbemo Izang pra youth khan ke encourage kurishe unity, discipline aru nation building ke promote kuribole. Program tu cultural shows aru national anthem pra khotom hoishe. Our earlier speaker that already talked about what we are conducting, why we are conducting this unity march. Like earlier speaker was saying about Sardar Patel. He is the man behind that we are celebrating this unity march. Why we are taking his name and why we are celebrating this? Because he was not a simple person. He was something. He was a very, what to say, strong leader. He was the first Home Minister, and through his initiative, like our earlier speaker has said, he united almost 560 princely state. That is after India got independent, because India was not one nation earlier. But through his initiative, through his determination, Through his integrity, he united all these and made a mighty nation, India. So what do we have to learn from this? That is, we should be united. There is a saying that if you take one stick, you can break it. But if you make it a Holy Angels School Noklak pra Tuesday din 23rd Annual Games and Sports inaugurate kurishe. Theme Strive to Excellence bitor pra loishe. 32 Assam Rifles la Colonel Ganendra Pratap Singh, VSM Commandant pra special guest thakishe. Event te march past, flag hoisting, student performances aro oath taking ceremony kurishe. Most important thing behind promoting this extracurricular activity other than annual games and sports is to promote physical fitness. And these days, we all know that most of the children, they are not coming out of the house. They are addicted to the mobile phones and other intoxicating items. So to avoid such problems, I think the schools and other organizations, they are organizing annual games and sports and other sports activities to promote discipline, coordination between the children, then again motor skills. Tripura te truck malik aru drivers khan pra Tuesday din cement supply te problems upor indefinite strike launch kurishe. Protest toh Teliamura Khowai district pra shuru hoishe aru state te truckers khan logote support paishe. Strike toh Meghalaya te cement factories khan toh local transporters khan payments komti kuri kena Tripura aru Assam laga Barak Valley te cement supply kuribole reportedly tai khan laga trucks cholai thaka piche kurishe. Truckers pra etu toh tai khan laga livelihood te affect kurishe koi kena allege kurishe. Tripura সমস্ত গাড়ির মালিকরা বলছি যে আমার যে সিমেন্ট গাড়িগুলো চলে, সেই সিমেন্ট গাড়িগুলা এখন বিগত 2 মাস যাবত যে ভাড়া কমিয়েছে সিমেন্ট ফ্যাক্টরি মালিকরা, তাতে আমরা গাড়ির মালিকরা গাড়ি ঠিক রাখতে পারছি না। এখন আমাদের বরাক উপত্যকার যে গাড়ির মালিকরা এবং মেঘালয় গাড়ির মালিকরা, সমস্ত সবাই মালিকরা একটা সিদ্ধান্ত উপনীত হয়েছে যে আমরা গাড়ি ভাড়া যদি না বাড়াই, তাহলে আমরা গাড়ি আর চালাবো না। এখন তারা যে সিদ্ধান্ত উপনীত হবে, আমরা ওই সিদ্ধান্তে তারার লগে রাজি আছি। এতটুকু আমার বক্তব্য। কবে থেকে ভাড়াটা কমানো হয়েছে? ভাড়াটা আসলে গত 2 মাস যাবত। এর আগে 6 মাস যাবত রাস্তার যে পরিস্থিতি মেঘালয়ের, এই গাড়ি এইখানে চলে আপনার গাড়ির সমস্ত মেনটেন্যান্স দিয়ে সেটা আমরা কিছুই থাকতো না। ওই সময় আমরা গাড়ি চালাই রাখছি। তখন আমরা গাড়িটা কিছু ভাড়া আসলো একটু, কিন্তু এখন গাড়ির যে পরিমাণ ভাড়া কমাইছে, এখন গাড়ির রাস্তা মোটামুটি ঠিক হয়েছে, কিন্তু এখন তারা পুরা গাড়ি ভাড়া কমাই দিছে। কত টাকা ভাড়া ছিল, এখন কত টাকা কমানো হয়েছে? এখন হয়েছে 1700 টাকা, আগে আসলো 2400 টাকা। এখন সরকারি ন্যায্য মূল্য যদি আমরা ভাড়া যদি তারা সিমেন্ট ফ্যাক্টরি মালিকরার সাথে যদি সিমেন্টটা ইয়ে করে দেয়, তাহলে আমরা উপকার পাবো। আর বরাক ভ্যালির যে মালিকরা আর মেঘালয়ের যে মালিকরা, তারা যে সিদ্ধান্ত করবো, আমরা ওই Sabroom, South Tripura te Tuesday din police para reportedly block level campaign event rukhai dia piche jaga te jhamela ulaise. Hadsa piche opposition leader aro CPIM state secretary Jitendra Chaudhary para police ke confront kurishe aro koishe BJP laga biya phase tu shuru hua nimite tai khan tu Shani Puja perform kuri ase. Tai para BJP ke CPIM logot bhoi kure aro tai khan logot legal permission thaka piche bi event ke rukhabole police ke cholaishe koi kena accuse kurishe. Tai para eneka CPIM activities ke rukhabole koshish to tai khan laga resistance ke aro bi mazbut banabo koi kena warn kurishe. মহকুমা প্রশাসনের পক্ষ থেকে BDO sir আজকে DM অফিসে একটা মিটিংয়ে চলে গেছে, তাই আমি বিডিও স্যারের পক্ষ হয়ে আপনাদের কাছ থেকে আমি ডেপুটেশন গ্রহণ করব। এবং আমরা এখানে আপনাদেরকে থামিয়ে দিয়েছি, তার জন্য আমি ক্ষমা প্রার্থী প্রশাসনের পক্ষ থেকে। Law and order issue ছিল, সেই কারণে আমরা এখানে আপনাদেরকে আটকিয়েছি, তার জন্য আমি ক্ষমা প্রার্থী। কি কারণে law and order issue হয়েছে? ধর্মীয় একটা অনুষ্ঠান আছে, এটা বাকিটা পুলিশ বলতে পারবে। আমি জাস্ট এখানে এসেছি। এটা সিপিআইএম এর কি ওখানে যাওয়ার পারমিশন ছিল, স্যার? এই বিষয়ে তো আমি বিশেষ একটা বলতে পারছি না। হেরেছে তারা। এই জন্য ওই ভগবানের নাম জপ করতে হচ্ছে, সে ভগবানের আশীর্বাদ পাবে না, এই শনি দেবতার আশীর্বাদও পাবে না। শনি দেবতার অভিশাপে এদের ধ্বংস অনিবার্য। কাজে আমরা হারিনি, তারা হেরেছে, মানিক শাহ হেরেছে, বিজেপি হেরেছে, গণতন্ত্র জিত Cachar Police pra Silchar te pra sata drug peddlers ke dhurishe. Duita alag alag operation te pra dangor quantity laga heroin seize kurishe. Chandmari Gudem te tinta suspect ke 35 grams heroin logot dhurishe. Alag raid te Central Road pra 160 grams recover kurikena charta manu ke giraftar kurishe. ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে কাছাৰ পুলিচৰ যিটো অভিযান, সেই অভিযান অব্যাহত আছে। যোৱাকালি আমি খবৰ পাইছিলো যে কিছু দুষ্ট চক্ৰই ড্ৰাগছৰ ব্যৱসায় কৰি আছে। আমি পৃথক পৃথককৈ আমি দুটা অভিযান চলাইছিলো। প্ৰথম অভিযান ৰাতিপুৱাৰ ভাগতে চলিছিল আৰু তাত তিনিজনকৈ ব্যক্তি আমি আটক কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলো আৰু তেওঁলোকৰ পজেশ্যনৰ পৰা 100 ভাইল ছাছপেক্টেড হিৰইন আমি জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছো, যিটোৰ ওজন আছিলে 35 গ্ৰাম। আৰু তাৰ লগতে এখন স্কুটি আৰু দুটাকৈ মোবাইল ফোন আৰু কিছু কেছ পইচাও তেওঁলোকৰ হাতৰ পৰা জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছো। এই তিনিজনকৈ লোক, তেওঁলোকৰ নাম হয় আফজল হুছেইন লস্কৰ, কবিৰ আহমেদ লস্কৰ আৰু ৰণী দাস। ঠিক সেনেদৰে আবেলিৰ ভাগত আমি আৰু এটা ৰেইড কৰিছিলো আৰু তাত ৰাহুল কুমাৰ, ছোটু কুমাৰ, কমল কুমাৰী আৰু শ্বেতা কুমাৰী, এই চাৰিজন ব্যক্তি, তেওঁলোকৰ ঘৰ বিহাৰত। Arunachal Pradesh State Election Commission khan panchayat aru urban local bodies elections laga tayari kuri ase. June to December te lobole ase. State Election Commissioner Rinchan Tasi pra lead kuri kena ekta review meeting te official khan law aru order, polling logistics aru departments majte keneka mili kena kam kuribo etu khan opor charcha kurishe. Sensitive districts jeneka Tirap, Changlang aru Longding te extra security deploy kuribo. Chief Secretary Kaling Tayang aru IGP Chuku Apa pra smooth, fair aru safe elections karne ensure kuribo koishe. Commission pra transparency, efficiency aru voter safety opor stress kurishe. Adilabad Police pra Police Akka launch kurishe. Telangana district te chokri khan ke surakshit rakhibole aru awareness uthabole la maksad pra kurishe. Program bhitor te women constable ke Akka refer kuri kena school te visit kuri kena sexual harassment, child marriage aru online abuse laga issues khan opor session loishe. Etu initiative tu urban aru rural areas te implement kuri kena ase. Students khan ke harai hikai kena jawan chokri khan ke madad mangibole empower kuribole la maksad pra kurishe. We have started a program by the name Police Akka. Akka means sisters. They'll be acting as a sisters to these all the school going children. Now these Police Akka, every week they'll visit three schools, do awareness sessions there, and in the awareness session they'll explain about sexual harassment, physical, online, and eve teasing, and take complaints from them if they have any, and tell them to motivate them, give them the courage, required courage to speak up, so that we can stop all these type of sexual harassments and eve teasing. We have started a program. Hailakandi district te ekta mon dukh hadsa hoise. Kote ekta 26 saal maiki Gita Rajwar ke phujur 8:40 AM te Lala Police Station bhitor Gagla Chera Urialin te murder kuri dishe. Maiki toh tea leaves chingibole ja homoi hadsa toh hoise. Reports hisab accused Mahabir Phasi alias Gudu Phasi, 28, pra Gita ke rod te hamla kuri kena tai laga gola kati dishe aro duita hath te bi bishi jokhom kuri dishe. Maiki toh spot te muri jaishe. Locals khan etu hadsa pra asurit hoishe aro police khan phat pra accused ke giraftar kuri kena murder laga hatiyar bi seize kuri loishe. Lash ke SK Roy Civil Hospital te loi jaishe postmortem karne. Aro ki karne murai dishe etu laga karan itya bi janibole paria nai. Aro etu hadsa pra Gaklachera residents khan ke bishi mon dukh aro shock kuri dishe. Baramulla, Jammu and Kashmir jaga laga popular hill station Gulmarg te fresh snowfall hua piche te winter wonderland hoishe. Snow pra hills, trees aro mountains cover kurishe. Juntu pra skiing, snowboarding aro nature walks kuribole tourist khan ke attract kuri ase. Temperatures to -2 degrees Celsius aro 13 degrees Celsius majo te ase koishe. Tate polling materials bhal pra distribution kurishe. Thursday din Bihar Assembly elections laga first phase hobole thaka nimite kurishe. Election officials pra fair voting process aro shanti rakhibole sob arrangement kuri loishe koishe. Mumbai Wadala Depot te Wednesday phujuri te monorail train laga test run kuri thaka homoi tilt hoishe. Etu eku passengers board te thaka nai koishe. Duita crew members ke surakshit pra bachai loishe. Hadsa hua homoi train te signalling trials kuri thakishe. Passenger services September tak suspend kuri dishe. Accident हुआ है वो। मतलब कैसे, क्या, कैसे हो गया? आपने देखा, कितने बजे हुआ, क्या हुआ है? वो तो पता नहीं है मुझे, मेरे सोर्स ने मुझे बताया कि ऐसा ऐसा हुआ है करके। तो मैं तुरंत यहाँ पे आके ब्यौरा लिया यहाँ का क्या है क्या नहीं है। तो उसके बाद मुझे पता चला कि ये एक्सीडेंट हुआ है सडनली। यहाँ पे जो बीम स्विच रहते हैं, जो मूवमेंट करते हैं ट्रैक चेंज करने के, तो उसके वजह से ये हुआ है, ऐसे मुझे पता चला। Eta khata break lobo, sai thakibi Nagaland TV. Welcome back, viewers. Apni khan sai ase Roundup News. Belagavi district te sugarcane farmer khan para protest kuri ase koishe, kile koile sugarcane laga dam sabse kamti bi ekta ton te rupees 3200 ase koishe. Association president para koishe ki protest government para rupees 3500 tak no uthai de tak kuri thakibo aro etu kotha te 31 district para support kurishe. Khobor hisab protest state advisory price nimite mang kuri kena shuru hoishe aro alag alag jaga te pheli kena janishe. Agitation nimite 26 sugar factory khan tu kam kura bon hoishe aro farmer khan para dam uthai dibole mang kurishe. Karnataka ರಾಜ್ಯ ರೈತ ಸಂಘ ಹಸಿರು ಸೇನೆ ವತಿಯಿಂದ ಬೆಳಗಾವಿ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಗುರ್ಲಾಪುರ ಕ್ರಾಸ್ನೊಳಗೆ 7 ದಿನದ ನಿರಂತರ ಪ್ರತಿಭಟನೆ ನಡೀತಾ ಇದೆ. 50,000, 1 ಲಕ್ಷ, 1.5 ಲಕ್ಷ, ಇವತ್ತು 2 ಲಕ್ಷ ಸೇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ನಿರೀಕ್ಷೆ ಇದೆ. ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಎಚ್ಚರಿಕೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ವಿ. ರೈತನ ಕನಿಷ್ಠ ಬೇಡಿಕೆ ಅಂದ್ರೆ 3500 ರೂಪಾಯಿ ಬಿಲ್ ಸಿಗಬೇಕಂತೇಳಿ. ಸರ್ಕಾರ ಕೂಡ ಇವತ್ತು ಮಧ್ಯಾಹ್ನದಿಂದ ಸ್ಪಂದನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷ ನಾಯಕರು, ರಾಜ್ಯದ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆಯಿಂದ 31 ಜಿಲ್ಲೆಗಳ ಜನ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಸ್ವಯಂ ಪ್ರೇರಿತವಾಗಿ ಅವರೇ ಅನ್ನ ಹಾಕೊಂಡು, ಅವರೇ ದಾಸೋಹ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು, ಅವರೇ ಹೋರಾಟ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇದಕ್ಕೊಂದು ನಿಗದಿತ ಬೆಲೆ ಸಿಗೋವರೆಗೆ ಈ ಹೋರಾಟ ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ಮುಂದುವರಿತದೆ ಅಂತ ಎಚ್ಚರಿಕೆಯನ್ನು ಕೊಡ್ತೀನಿ ನಾನು. एक रैत समाज को एक शशिकांत गुरुजी नारा दिया, जब तक हमारा ये जो योग्य बेले नहीं देता है, तब तक हम नहीं छोड़ेगा। इसलिए इतना यहाँ का जो 2 लाख से ज़्यादा किसान यहाँ पर इकट्ठा हुआ है। जो गुरुजी का जो आदर्श मार्ग है, जो गुरुजी जो बोलता है, उस हिसाब से हमारा जो यहाँ का जो नेता लोग हो गया, सब सैनिक हो गया, वकील हो गया, वैद्य हो गया, सब लोग गुरुजी का साथ है। जैसे गुरुजी आदेश देता है, उस हिसाब से हमारा नेता लोग करेगा। मैं केंद्र सरकार और राज्य सरकार से विनती करता हूँ, यहाँ पर 7 दिन से जो जनता का जो आक्रोश है, खेतों का आक्रोश है, वहाँ उसको आगे ना बढ़ना, क्रांति का रूप डालने वाला है। मैं शासकांग, कार्यांग और न्यायांग को विनती करता हूँ, ये जनता का स्पंदन करो। या जो खेत लोगों का जो मांग है 3500 रुपए का, इसका पूरा करके। Karnataka Hubballi te Wednesday te 75 sal Ningava Mula Gund ke murder kuri dia pra taila chukra bacha aro mota ke giraftar kurishe. Police pra koi ase ki maiki Ningawa Mula Gund ke kele muraishe koile chukra pra ama tu taila buini khan logote bishi close thaka tu bhal lagi thaka nai koishe. In Hubli Dharwad Commissionerate, Vidyanagar Police Station, there is one incident wherein a lady around 75 years old is killed allegedly by his own son on the grounds that the lady was very close to daughters and had given about 30 grams of gold to their daughters, and there has been constant quarrel and scuffle, and that old lady used to be beaten up by the son repeatedly. So the daughters and close relatives suspect that the son has committed this offence. He has used some blunt object to commit this murder, and we have taken both the husband of the lady and son both into the custody. We will file FIR, and in the interrogation, whatever is found, on the basis of that investigation. In Hubli Dharwad Commissionerate, Vidyanagar Police Station, there is one incident wherein a lady around 75 years old is killed allegedly by his own son on the grounds that the lady was very close to daughters and had given about 30 grams of gold to their daughters, and there has been constant quarrel and scuffle, and that old lady used to be beaten up by the son repeatedly. So the daughters and close relatives suspect that the son has committed this offence. He has used some blunt object to commit this murder, and we have taken both the husband of the lady and son both. Srinagar te Guru Purab la occasion te Deputy Commissioner Akshay Labru aro SSP Sandeep Chakravarti khan historic Chhat Patsasi Gurudwara visit kurishe. Tai khan pra Sikh community khan ke badhai dishe aro celebrations te hissa loishe. Guru Nanak Dev Ji ke mark kuri kena. Officers khan devotees logote interact kuri kena festival laga arrangements ke review kurishe. Aro occasion homoi harmony aro devotion display kura ke khushi janaishe. Dev ji का जो प्रकाश पूरब है, पूरे ज़िले श्रीनगर के लिए एक बहुत बड़ा त्यौहार है और पूरे ज़िले एडमिनिस्ट्रेशन श्रीनगर की तरफ से हमारे सभी लोगों को आज के इस बड़े दिन की बधाई, खासकर हमारे सिख कम्युनिटी के भाई बहनों को बधाई। ये हमने बहुत एडवांस में ये इनके साथ बैठ के तैयारी की थी कि यहाँ का आज का जो दिन है, बहुत धूमधाम से मने। हमारे सारे लाइन डिपार्टमेंट, चाहे वो मेडिकल के सीएमओ हो, चाहे बिजली के हमारे एक्सियन हो, चाहे वो म्युनिसिपैलिटी के, एसएमसी के हमारे ऑफिशियल्स हो, या हमारे पुलिस की जितनी भी डिप्लॉयमेंट होनी है, उन सारी चीज़ों को एडवांस में मुकर्रर करके आज इसको ग्राउंड पे उतारा गया है और बहुत खुशी है हमें कि हमें भी यहाँ पे मत्था टेकने का। सबसे पहले श्रीनगर पुलिस की तरफ से सारे हमारा सिख बरादरी को, बुजुर्ग को इस श्री गुरु नानक देव जी की प्रकाश उत्सव का शुभकामनाएं। आज मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूँ, इस पावन अवसर पर छठी पातशाही गुरुद्वारा रैनावाड़ी में उपस्थित है हम। श्रीनगर पुलिस की तरफ से इस त्यौहार को अच्छी तरह मनाने के लिए, सिक्योरली मनाने के लिए सारे डिप्लॉयमेंट कर चुके हैं और आज डीसी साहब के साथ भी इधर आए हैं हम, हमारा सिख बरादरी के साथ इस त्यौहार को मनाने के लिए। सो फाइनली हम एक ही कहना चाहते हैं, हमारा गुरुजी की टीचिंग्स, हम सब मिलके इधर शांति, एकता और भाईचारे को मजबूत करेंगे। Thank you. Dev ji का जो प्रकाश पूरब है, पूरे ज़िले श्रीनगर के लिए एक बहुत बड़ा त्यौहार है और पूरे ज़िले एडमिनिस्ट्रेशन श्रीनगर की तरफ से हमारे सभी लोगों को आज के इस बड़े दिन की बधाई, खासकर हमारे सिख कम्युनिटी के भाई बहनों को बधाई। ये हमने बहुत एडवांस में ये इनके साथ बैठ के तैयारी की थी कि यहाँ का आज का जो दिन है, बहुत धूमधाम से मने। हमारे सारे लाइन डिपार्टमेंट, चाहे वो मेडिकल के सीएमओ हो, चाहे बिजली के हमारे एक्सियन हो, चाहे वो म्युनिसिपैलिटी के, एसएमसी के हमारे ऑफिशियल्स हो, या हमारे पुलिस की जितनी भी डिप्लॉयमेंट होनी है, उन सारी चीज़ों को एडवांस में मुकर्रर करके आज इसको ग्राउंड पे उतारा गया है और बहुत खुशी है हमें कि हमें भी यहाँ पे मत्था टेकने का। सबसे पहले श्रीनगर पुलिस की तरफ से सारे हमारा सिख बरादरी को, बुजुर्ग को इस श्री गुरु नानक देव जी की प्रकाश उत्सव का शुभकामनाएं। आज मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूँ, इस पावन अवसर पर छठी पातशाही गुरुद्वारा रैनावाड़ी में उपस्थित है हम। श्रीनगर पुलिस की तरफ से इस त्यौहार को अच्छी तरह मनाने के लिए, सिक्योरली मनाने के लिए सारे डिप्लॉयमेंट कर चुके हैं और आज डीसी साहब के साथ भी इधर आए हैं हम, हमारा सिख बरादरी के साथ इस त्यौहार को मनाने के लिए। सो फाइनली हम एक ही कहना चाहते हैं, हमारा गुरुजी की टीचिंग्स, हम सब मिलके। Indian women's cricket team toh tai khan laga historic World Cup jita piche Monday din New Delhi te napuncha age te security uthai dishe. Team toh captain Harmanpreet Kaur para lead kuri kena Thursday din Prime Minister Narendra Modi ke log kuribole schedule hoishe. Police para safety measures hisab sniper kutta laga modot para team bus aru osor laga routes check kurishe. Team toh sham 6:35 PM te Delhi laga Indira Gandhi Airport Terminal 4 te punchibo. Etu bar toh alag homoi te loud celebration kura nishina airport te bishi fans thakia nai kuishe. Age te players khan toh Mumbai te tai khan laga hotel para 2 PM nishina te olai jaishe aru tai khan laga flight nimite 4:15 PM te board hoishe. Directorate General of Civil Aviation para monthly review meetings laga 3-day series launch kurishe. Airline executives para key operational issues address kurishe. Tuesday din para shuru kuri kena on time performance, flight duty limits, passenger grievance redressal aru alag challenges khan upor focus kuri kena charcha kuribole ase. Air India aru Indigo para first session te hissa loishe. Bihar's Purnia district te JDU leader Niranjan Kushwaha laga dangor dada, tai laga maiki aru bacha tai laga residence te mura paishe. Businessman Naveen Kushwaha, tai laga maiki Kanchan Mala aru bacha Tanu Priya muri jaishe. Police para Naveen laga gola aru matha te jokhom thakishe aru tai laga bacha laga matha te jokhom thakishe. Kanchan tu heart attack hoi kena muri jaishe pare koi kena suspect kuri ase. Purnia MP Pappu Yadav para etu hadsa upor bhal para chanbin kuribole anurodh kurishe. बड़े भाई नवीन कुशवाहा जी की पुत्री, मेरी भतीजी, सीढ़ी से स्लिप की और उनको बचाने के लिए भाई साहब भी उसके साथ जो है स्लिप कर गए और भाभी हमारी ये घटना को बर्दाश्त नहीं कर पाई, उनका हार्ट अटैक हो गया। जिला प्रशासन इसकी पूरी इंक्वायरी करे, जांच करे कि इसमें कौन-कौन लोग इन्वॉल्व हैं। या अकस्मात तो मुझे जो सर्कमस्टांसेस जो बताया गया, उसमें पहले नज़रों में मुझे लगता है कि इसको स्वाभाविक मौत मैं नहीं कह सकता, संदिग्ध है ये चीज़। बड़े भाई नवीन कुशवाहा जी की पुत्री, मेरी भतीजी, सीढ़ी से स्लिप की और उनको बचाने के लिए भाई साहब भी उसके साथ जो है स्लिप कर गए और भाभी हमारी ये घटना को बर्दाश्त नहीं कर पाई, उनका हार्ट अटैक हो गया। जिला प्रशासन इसकी पूरी इंक्वायरी करे, जांच करे कि इसमें कौन-कौन लोग इन्वॉल्व हैं। या अकस्मात तो मुझे जो सर्कमस्टांसेस जो बताया गया, उसमें पहले नज़रों में मुझे लगता है कि इसको स्वाभाविक मौत मैं नहीं कह सकता, संदिग्ध है ये चीज़। बड़े भाई नवीन कुशवाहा जी की पुत्री, मेरी भतीजी, सीढ़ी से स्लिप की और उनको बचाने के लिए भाई साहब भी उसके साथ जो है स्लिप कर गए और भाभी हमारी ये घटना को बर्दाश्त नहीं कर पाई, उनका हार्ट अटैक हो गया। जिला प्रशासन इसकी पूरी इंक्वायरी करे, जांच करे कि इसमें कौन-कौन लोग इन्वॉल्व हैं। या अकस्मात तो मुझे जो सर्कमस्टांसेस जो बताया गया, उसमें पहले नज़रों में मुझे लगता है कि इसको State Election Commission para Kerala te voter list la special intensive revision shuru kurishe. Booth level officers para ghor ghor te enumeration forms distribute kuribole shuru kurishe. Aru senior officials khan para celebrity aru VIP voters khan ke personally assist kuribo. Thiruvananthapuram District Collector Anu Kumari para etu kadam uthai thaka opor kotha kurishe aru list te naam nathaka Manik manu khan ke 12 approved documents khan majo te ekta submit kuribole koishe. Voters kun tai khan laga constituency pra dur te ase, tai khan ke online form submit kuribole koishe. Final revised voters list February 7 te publish kuribo aro Chief Minister Pinarayi Vijayan pra November 5 te all party meeting matishe. Filling those up to 4th of December, there is 1 month period in which the enumeration forms have to be distributed to all the households. Our BLOs are going to each and every household, distributing the forms, helping the people fill the forms, and then taking back the filled forms. The process is actually quite simple. So there are some details which would already be pre-printed in the form. For example, name, EPIC number, as well as the photograph of the voter. Along with that, there are some simple details like the date of birth, mobile number, which the voter has to fill. And then the important step is to be able to establish a link between 2025 list and 2002 list. So if there are people who are there in 2002 list as well, then the details of that 2002, for example, what is the EPIC number, etc., etc., those details have to be filled in the enumeration form. Our BLOs will help in filling those details. Once those details are filled, linking is established. So for majority of the people, this is the method that we are emphasizing on. There will be no requirement of submission of documents. Then for the second category of people for whom we are not able to establish any linkage, so they are themselves not in 2002 list, and at the same time, none of their relatives, father, mother, uncle, aunt, cousins, nobody is there in 2002 list. These are the people for whom we will be issuing notices and then giving them time to submit their documents. They will be physically verified by the BLO, and final call will be taken by the ERO. So this is the entire process. Process is simple. Filling up of one form and giving it back takes around 5 minutes, roughly 5 minutes. For the people, yeah, it's a very valid question. For the people who are temporarily not in the place where they are voter of that ward, for such people, if their parents or relatives are in that house, then they can fill the form on behalf of their children or relatives. Secondly, if no such option is there, then the people can fill the form online and submit it online. So that option is also there. Yeah, so all the dignitaries, we have compiled a list in each and every district. In Thiruvananthapuram, we have a list of 139 such people who are the VIPs, which includes royal families, celebrities, senior politicians, and senior officials. We are contacting these people. Our BLOs are going to their houses as well and helping them fill the form and take it back. So our target would be, in one visit itself, to the extent possible, distribute the form, get the form filled and take it back, so that multiple visits are not required. And only in those cases where we are not able to establish a linkage, we would be requiring the people to submit physical documents. Baki, for majority of the people, we would insist on establishing a link, linking them to 2002 list, and based on that, inclusion of their names in the draft electoral roll. Yeah, see, both the works, the local body elections are going on, and at the same time, this very important activity of SIR is going on. So I do understand that workload for the officials is relatively high, but the way we see it is that both the processes are highly, highly important for our democracy. So what we are doing is we are taking practical steps to ensure that exactly same person is not there involved in the important works of local body election as well as SIR. So we have asked our returning officers, those who are returning officers for local body elections, to give us a list of the people who they want to get removed from the SIR process. For example, if there are BLOs in SIR, but they are also assisting the returning officer, and returning officer needs their services over there, then we would replace these people and try to support our local. Russia pra National Unity Day Tuesday din manaise. Jun tu 1612 Liberation of Kremlin laga yaad te manai. Polish invaders khan laga hath pra President Vladimir Putin pra Red Square te Kuzma Minin aro Prince Dmitry laga statue te phul rakhi dise. Russia's traditional religious khan pra taike saath dise. Putin koise ki Russia tu nijor laga sovereignty nimite raksha kuri ase, jun tu 1612 te kurise. Tai koise ki desh laga unity aro himmat pra hodai Russia ke mazbut banaise aro aji tak bi desh tu nijor laga izzat, moral strength pra nation's independence ke bachi kena rakhi ase. Manila, Philippines te kam se kam 66 manu morishe. Typhoon Kalmaegi te, juntu te locally Typhoon Tino koi kena jani jai. Etu typhoon ba Central Philippines te choishe koi kena report hoishe. Wednesday pujuri 8 AM local time te typhoon ba tai laga 8 bar landfall kurishe El Nido, Palawan Island te aro West Philippines Sea nohole South China Sea te jaishe. Samundar te re-intensify hobole aro aha 12 ghanta te peak strength punchibo koi kena umid ase. 11 AM te Philippines Weather Agency pra dawa kurishe ki Tino laga center eye to 190 km west of Coron, Palawan te estimate ase. National Disaster Risk Reduction aro Management Council pra 49 manu mura khan tu Cebu pra ase koishe aro bishi bhag tu debris, landslides aro flood te morishe koishe. US te government shutdown tu 36 din enter hoishe. Juntu sabse lamba shutdown hoi jaishe aro lakh lakh Americans laga zindagi te asar hoi jaishe. Federal programs cuts kuria karne workers khan ke salary nadi kena ase. President Donald Trump pra Democrats logote negotiation kuribole mana kuri dishe. Government ba reopen kuribole agree nokuria tak. Democrats khan shak kuri ase ki president pra nijor laga kotha rakhibo na na rakhibo, khas kuri kena administration ba SNAP food aid restrict kuri dia pichete. Trump ko na first term te bi sabse lamba shutdown record thakishe. Wednesday pujur GOP senators logote breakfast kuribole ase. Hoilebi Democrats logote eku talks schedule kuria nai. US President Donald Trump pra koishe ki Republican Party laga olop din age te hara toh duita asol reason pra hoishe koi kena. Tai laga naam toh ballot te thaka nai aro chuli thaka government shutdown karne harishe. Truth Media te Trump pra likhishe ki ballot te Trump thaka nai aro shutdown toh alag reason thakishe. Juntu karan Republicans khan election toh harishe. United Nations Secretary General pra Tuesday din hoshia janaishe ki Sudan te olai kena thaka war toh control pra bahar jai ase. Kile mane ekta paramilitary force RSF pra kabza kuri kena thaka te military operation kuri ase aro famine pra El Fasher sheher laga Darfur region te lagishe. Qatar te kotha kuri kena Antonio Guterres pra phat ceasefire anibole janaishe. Kile mane etu larai toh dunia laga sobse biya humanitarian crisis hoi jaishe. Hazar hazar civilians khan kabza kuri kena thaka te pai koishe pra aro manu khan toh malnutrition, disease aro violence te muri ase. Norwegian Refugee Council pra janaishe ki lagbhag 71,000 manu khan displace hoishe aro kunuba hazar manu khan hi displacement camp Tawila punchishe. Including us. I want to start by addressing the horrifying crisis in Sudan, which is spiraling out of control. For over 18 months, El Fasher and the surrounding areas in North Darfur have been an epicenter of suffering, hunger, violence, and displacement. And since the Rapid Support Forces entered El Fasher last weekend, the situation is growing worse by the day. Hundreds of thousands of civilians are trapped by this siege. People are dying of malnutrition, disease, and violence. And we are hearing continued reports of violations of international humanitarian law and human rights. Indiscriminate attacks and targeting of civilians and civilian infrastructure, including hospitals, horrifying instances of gender-based and ethnic violence, and now credible reports of widespread executions since the Rapid Support Forces entered the city. I once again call an immediate end to this unimaginable violence. I call for the safe, rapid, and unimpeded delivery of humanitarian aid to all civilians in need. I call for an end to the flow of weapons and fighters into Sudan, which is making a desperate situation even worse. And finally, we need an immediate cessation of hostilities. I call both on the Sudanese Armed Forces and the Rapid Support Forces to work with my personal envoy for Sudan, Ramtane Lamamra, towards a negotiated settlement. Come to negotiating table, bring an end to this nightmare of violence now. It's time for peace. I think the present moment is to gather all the international community and all those that have leverage in relation to Sudan to stop the fighting. And one thing that is essential to stop the fighting is to make sure that no more weapons come into Sudan. And that is another essential objective. And at the same time, we need to create mechanisms of accountability, because the crimes that are being committed are so horrendous that they cannot benefit from any kind of impunity. At the same time, I see the efforts of the Quad, our representative, the African Union, IGAD. I think we need to bring everything together and to, with the commitment of the whole of the international community, explain to the two, the SAF and the Rapid Support Forces, that this war is an absolutely intolerable thing, and that the unity and territorial integrity. Etia nimite mani hubo additional news updates pai.